na, tewbe na, ’ngkeubi, kebi ze lamui de. Ai wai ze bamme, zai, anui program hangge tewpui gai ra ge, tewpui gai ra hangge, music committee me di du, zai, heleu music ge, tewsime ramme, Assam ram gene, Nagaland gene, Manipur gene, JMO organization me di du ze kuai bei ze, haimena, wang herua gai ze, wang dau buibe leine, thauna ibe leine, pa hang pa hangge, pethâu pe ge, pethâu pe de, bamdime da du, penui ze aige, keme ne wang. Moderator ze Mister Raidilung leume, ze i ai sap ze bamme i de lei. Opening song ne, anui haimena leu tew mak ku da. JMO bau ne, special song, Bami le Nagaland, pa ne ze, apau, bam ge luai de gu. Chipau sangge information, peisi ramme, pethâu pe ge bamme hangge, pei bam gu. Chipau sangge, heleu tew gai ramme, Mister Joy Pame, Manipur, pa ne solo ze pungwang de gu. Reading, Miss Kido Ile Kuame, pa ne ze herasam kia gai gu. Chipau sangge Missus Jeremiah Pame, anui gu speaker ne, pa ne pungwang gu. Anui sui hera su tuam lei. Anui pebâm stage kesum ne wang lu ze anui sui ze tua la ge. Kiri kikang gene, degi gene, eben gene, Old Monday gene, aseu ze, Tasiam gene. Anui kiri kikang lei ze, haimena wang herua lu ze mai hera su. Hello, check. Hello. Hello, check. Su tuan sam de rang, ngau lu ze ne mi suibe. Anui heleu ze, kedui ne gap lei. Ze, namai, Hera ne nggia bei ze, anui kaningbe suai ze, zina lei ze, ne kat ne kat tew ze wangkie ze, zene haimena hegua ze tew ze, hepau, herakiangna zene kelo, he penui lung gu ze, namai Christmas, pelui rui zun ze, ze tew ziegene, wangme, hangkat kat du tu kam la ka du, haimena du, tuâ de lei, cheube, function chairman mak zene function, namai, program committee mbiam ne, misuibe haimena du rang ai de lei. Namchime ne, pechu lei ze, herampeu zene hung ga la lei, zene, mâ ni mâ nu du pa du ze kelo, ning tau la lei, kacheube kehung ka'nggiabe ta, pechâng zene pa ne, aigene transfer ama, promotion keu tau dibe ti bung ne, pei ze aine centre pei tew ra hangge ning tau ra hang ziegene du, aize ka'nggiabe, sine ze pei lei. Seu gu ne, seu gu, si le du nang lui ngau kau sam le lei pau zene ge, nang lu kape sap kai lu. Brother Itui pa lei ze, music mak zene, aigumbe, drummer. Peluia mâ du aigum hangge pelung gu ra niame lei, mâ ga pulpit ge sap lu ze hera samsa, zem ra hangge pelui sai la ne du, drum set heu drummer ge pelung gu ze pa school ling ai lu, KCO bei zai, kau bei zai ze, tew lamui lei. Aize pe gu school ge, pe dau bei ze na, ndeu namchim na, ketei ra tat de lei na, free of course. Mâ du ni pei ma pe ketei ra hang ziegene mai, aigum ka'nchâ ta tew gu lei. Pa sai sing ge tekeu rabe solo, Mister Joy Pame, Manipur, pa ze wang ze, pi ze le. Khrista hang sa kaibe kela, Abraham kela ringbe gum, Hera gu hingnam samria gai, lungtingpui Mary ra tew gai. Hera gu hingnam lu taube, aige lak reige peichang lau. Hera pe na pe zat ne hang, hingnam gedi peichang ga lau. Hereu ka te mi ge lu ge, zaube ge neibe chingkeu ma, Hera pe lungwang chang bei lei. Lungheu ze lungdai ra pei gai. Hera gu hingnam lu taube, aige lak reige peichang lau. Hera pe na pe zat ne hang, hingnam gedi peichang ga lau. Kenabe Timothy peran 4 gu pedum 7 gene 8 sangbe. Keyibe herei ze I â herei tew lu de lei. I â teri ’nzu kam lu de lei. I â nei lu de lei, 8. Chunagene seu ze a hangge kapelingbe crown kaikuâ la de lei. Chize heguang samrambe katelingpeu ne chipau mai ge getuabe hî achu pei rabe zeu, zai a hangge runne mak se kane pa wangkeu ze liâ rabe deze ka'nchame leine hangge zeu. Kingai dibe tew ne reige peize ra ne hingnambe sang la. Sang gaibe, ’ntui ’nrui gaibe, peize apau keloa ge run mak ze, wang gai ze bambe haimena tage apau gu hingnam wangchang kam aibe chang ra de lei. Keu dai ze anui ne dam hang dai ze ’nzimai, anui ne kakellum luage pe gu, pe gu pe hang, pe hang anui commitment tew de lei. Commitment lu gaibe, pei gaibe ze, ’nzinai wangchang makbe bam ziegene i chei nai de lei. commitment luai lu ze kellum maibe luage Hera gau, ta ku ga le mak gu de lei, i ne ’nzinai rang gum ze, 2015 kum, i Zunheboto tatbe luage Nagaland ge wang lu ze, aipau rasam dam lei, career guidance gu lam dam ze, age a kipui a vi nai na gum a dam luage, pe na rehangpeu tingkua chipau kum class 12 keu ku rei lei. Peize a zatme dage IAS, IPS pat dai rabe kau hangge kakellum luage, hei Hera gau, a ki ge peisang ai lau ze, a zangpui kukdung keu lu a pe ga, a pe ba kai lu kakellumpui, nai kum, Viku kaseupeu pe na IPS ngau de lei. Pa ne phone tew kedai ze Delhi ge rang de lei a vi suage. Nang nai guang mai ra kakellum kelo, peize a zam dage gum ba pat ra de lei, kakellum kelo ge i kukdung kelo kakellum, hei Hera gau, pau hingnam ze, a kelak ge nam ta ge pat kai lau, i kellum maibe hingnam ze i ne lu tau ne lei, lei pa ne rang. Peize chipau gu hingnam zinai anui haimena, mimik dui pat ze commitment pei nibe ze, haimena hangge wang an lu mak de lei lu du pei e. Kagui guime, Hera ne rangbe pung hangbe peize, sauki ge mi pei wangchangbe chang lau. Zai anui gu commitment tew nibe, pa kenabe decennial Christmas tew dai dezai ne, tingkum 2032 kum di na ne, chamlangbe gene, pau kelo ge aige gazetted officer kau hang kereu ntau ra ze anui commitment Hera tâtew de lei, pei wangchang ra de lei ai du. Hera ne hingnam ma de lei. Christmas lui guang da, le du, miram ne rang ze Mahatma Gandhi rang, "The end does not justify the means, but the means must justify the end," ze. Lui de lei. He dau lak lei. Eu lei, mi lung wangchang de lei. Lui ge be du dau de lei, heu ra lei. Anui Hera dage luneibe leine, rasam sa ra, rang ai ze bam leine dam lu da, ngking lu da, heleu lei ze anui kaningbe tew lu da, da anui ne plan tew ze bam leine lui lu de lei. Christmas namai tingmuî lui bei du mi lung wangchang de lei. Mi lung kaneibe ga de lei. 2022, ane lui du da, mâ mak ze namai 28 da, 29, 30, 31, langchum run de lei. Langchum ne lui du da, aipau ge, saugumbe kau. Anui gu Christmas lungge, a lung neu rei lei za, 2022 i kaningbe tew sa mak rei lei za kau bam di na ne. Langchum ne lungki ge, zai namai tingmuî, Hera dage kelum lu ze anui gu theme sai sui ze, a new beginning. Chidabe namai tingmuî tew su dai dau rei lei, pehî ri mak rei lei. Zai 2022 nai kum, lui guangbe lungki ge, saugum kau. Zai anui haimena dau bui dizai ne, Paulbe ne rang gum ze, ne ka aige Bible ge kiapat kai gum ze, "I have fought the good fight, I have finished the race, and I have kept the faith," kaseube. Hei tingkum lui lu de lei, Paulme rang gum ze, I â ne herei lei ze nggi lu da, zai ne teri lei ze I nzua lu de lei, wangchang lu de lei, keneibe du I pung ngam lu de lei, ze pei sa ngambe chang lau, nei ramme haimena. Chipau ting Paulbe ne rangbe kaseube ze pemi hung kaksang ku lei nui. Ne ka namai anui gum ze, tingkum pi bang gene, 2022 kum ge Christmas kedibe tew lei, bei ze peki peki hangge shopping tew ze, peki peki teleu ze, Christmas tew ra gui sai ze tew lu ze tewbe sakibe tew ze, heleu tew ze, kenu ze, aipau rasam dam kau mak lei Paulbe ne aipau dam ze. Jisu du lung lube sang, AD, dai ze mi, AD 60, 70 hang luge, Rome me chipau ting â Christian tew mak pei dege, Emperor Nero kaseubepeu ne teipeu ze, Christian tu deisa ze, lak ze, chi runne pelung wangchang mak ze Christianme nang Christian tew mi tew mak ka lau be, Rome kedei ge wang lu ze, Rome ge Colosseum ge, ntau ngga ai lu ze, radi lion, ka'nzeibe ram du, mphat ai lu Christian ram du radi ne, herak tew kau de lei, nring, pe pui pe na, hena poine dai ze mi Christian du herak tew ze, zai hemi ne ru ze, deisabe ting, Paulbe ne, pung ngam lu ze Paulbe kesangbe, nang peidang, pe peidang rabe wangchang kau lei ni. Christian tewbe ziegene, Jisu du sau mak ze peidang ra wangchangbe, aigumbe hi ge, pang bai du mak, ngkim du mak, mâ du pa hing mak lu sui, ze chigumbe luage, hei Hera gau, herei ze nggi lu de lei. I teri lei ze nzua lu de lei. I keneibe le pung lu de lei. Sape ngamme anui gumme seu kela sa kau mak de lei nui ramme na. Paulbe ne rang ze, kesaibe mpui ge, pe pei, Romanme tingspau ting ane heke dibe ne ziemmena pei dang kau lei. Heuking ai lube changbe pa hing mak ze sa ngam lu kau de lei. Zai namai anui tingna ne Hallelujah chorus tew da. Hallelujah chorus tewbe gu parimba lei ze i haimena sua rang ai da, tadau tewbe lei mak de lei. Handel ne tingna rang di gum ze, tinggîmram gut ze pa, Hallelujah chorus compose tew kelo pa ngau dibe pe. Pa heleu rau ze bam kelo langkaime 24 days rau kelo ge, hetak tu tew nchui mak, hedui du sam nchui mak ze pa, pe mikdui pat ze, pat ze Hallelujah chorus compose tew ze, 268 lines pa compose tew bam kelo ge, tinggîm kam lepat ze pa ngau lube. Tinggîm kam lepat ze, chige Jisu heguang kantaube pa ngau lu ze, pe gut sau ai ra nza ze pa chai rabe suage, pe zei ge zei lu ze, nungka i ne tingna ne rang gum ze, aipau gut ze tinggîmram guang dai dezai, i Hallelujah chorus tew dai u lei, pa ne rang gum ze. Nai ramme lei ze pei ze, ai wang ze bam leine, namai Christmas tew ni kau leine, Handel ne ngau di gum, zai Paulbe ne tinggîm ge pe hang hetua kedaibe, lu ra hangka heguibe gene chai hing ta di gum ze, namai anui lei ze nakum lungwang dai zai, sau ne chai rai gu mi, sau ne chai na gu mi, sau keringting ti gu mi, dui mi chi mak lei, Hera ne pesui de lei. Chipau mai chang mak tane tinggîm gut, anui hegui ze bam ke lei. Zai namai, aige artistme Zeremon bau kangwang kangkiebe ziegene i music gu lam gene i emphasize te tan tan sai lei. Beethoven kaseube peu, Austria peu, German peu ne song composer de lei. Heleu du pa ze pekun pang di de lei. Kena lam seu ta zing di de lei lei. Music composer hangkat tu le mekun pang di na de gum tak tew lau. Pa seu ta de lei, leu du pa compose tew pe kaibe kesangbe Beethoven ze pa kat tu seu ta de lei, pa ching wang dege. Tingkum hedai si hangge pa seu ta di kau de lei. Heleu du ning dau lakbe kane miram ne rang ze Beethoven ze 100 people orchestra tei luage, ziemmena haî kat ne orchestra tei lu ze, violin tei ze, cello tei lu ze, flute tei lu ze, tewbe luage 100 people ne perform tewbe luage, pe gu compose be dage, kat tu seu mak leu du, nang gu aige suai bi lei. Nang gu apau chu e hebi lei. Aigumbe tew ngambe peu de lei Beethoven ze. Hera ne direct pei dibe. Daigum ta tew sang ne rang lei, mi nggia zu lei, pa music compose tew lu pekun seu ta di ze, luage du, Hera ngeu tew ndi ra bi la lei gu lei. Pa ne music chî lui de lei, kia chî lu dadege, kedei peirei kun seu ta leu se du, music gu gut ze pe gu taste ze pe tâ wang de lei. Pa ne chai rabe suage Beethoven ne zei ge zei lu ze, pe duang ga tew zun ze, pe lung tew zun ze pa ne chai sang chai ra ge, I shall hear in heaven. Tinggîm gene I seu dai gu lei, tinggîm gene seu dai lei, three times. Nrung ai lu ze, pe sui lu tew kai lu chai di lei, Beethoven. Pe zi tatpeu, na kakechangbe classical piece ram Beethoven gu dai zemi anui kangking gu lei. Ninglang wang ra hanggiak gai lau. Jisu ne ’ngkakeu dezai, nang chu chu chi ai mi chi ai mi ro. Azangpui gum. Dungkeu ningchu lum ra hang. Mi mik tit ze, pe mik tit ze, ngau mak ze, pe ze tinggîm ram gut tu pa hegui ze, pe sui yi ze, nei ra hang lei. Pe kangkie bangpeu gum ze, pe duang ga ze, kangkie ne chai ra pa su le su du. Jisu a kuâ ki gai lau. Nang achi, achi ai lau, pa kelum gum ze. Mai kena mi Mipui tingmui anui haimena aipau commitment lu dau lei, Rapeu gau. Kedame ze nang kube lua. Kedame ze nang kube lua. Achu sau gai sau. Achu sau.